A mbok a yé sai. A mbok a yé sai. A mbok a yé sai. Béñge ni kii hyol, hyol yé bo ke bol maôô. A bak a ma sôk a nok le a mbok a yé sai. Béñge ni bo ba nolba, ba nolba hyol yé bo ke bol maôô. A loga di mahoñla le mbôngô tjobi ni. Di bé bo le minkwel mini ma ma nlôl i likôa li Ngog Lituba bé bo le mam mana ma ne loñ mbôngô tjobi i o. Bé bo le ki bana bape bo a lôga bo siñ le emble ma ma nlôl likôa ba Nyambe lole ni bé bikei. Di me mahôla le yom pe nebe munu nkoñ si ki bikei. Dum le mana mam ma nlôl likôa ba Nyambe ba ne lo bikei i o. A bon ni nti daka me. Bé bo le ni nsôgha emble mam ma nlôl likôa ba Nyambe. Ndi mam ma nlôl likôa ba Nyambe ba yé inyu banyambe. Baa ni yé banyambe? Baa ni yé banyambe? Bo mam ba banyambe bana. Me ka coke ki le bisapak bi Ngog Lituba bi ce me, me ŋaŋak bisol me waa. Me ngi aŋak bisol ke bo len, me me ngi aŋak bisol. Inyule kii? Ma ma lôl kwo banyambe ba inyu banyambe mana ma oo ba ta bé inyu nok ma ma lôl kwo banyambe. To mana mis ma ta bé inyu tehe ma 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 nlôl kwo banyambe. Inyule bana mana ma oo ba nôghaga, tole bana ma mis ma ntehnaga, ki ba tada ba yigle bé bés ngambi. Ah, da loga ba wo gonde mana ma o wo gonde ila wa yem wa ila wa noga bia ba lo gonde mana mis aloga ila indim. Ah, John Muraya nogle nyo bi pot wo Eden le nyo bi pot wo Eden abe abege ka aliris nye buru keke nyo pot aloga buru keke libobol libikenga lipondo. Ah, aloga buru keke libobol libikenga lipondo beni lipondo di e o boki ba enong basogo sogo ba engwe bala bol na Ngog Lituba ba job kere Ngog libobol lo li bong la ri kenga lipondo ni linde li bang bom linde ki bera be nong ki bera be nong ba sogo sogo ba lo ba ala linde ba kale buru ba tabe muno kere ni ki bla buru ba muno kere ni ki linde ri tabina aloka beni lipondo di aloka beni lipondo di li bobol di ri be kengile la li bobol di ri be kengile la aloka ibale bi bolo nyo ebi porbe ebi porbe wo meden aloka wa to li bobol li li be kenga be lipondo a aloka balo wa li ska wa bang li bang li bala yong ka ligis wa ya me ngang me Ngog Lituba ligis a eh wa ya me ngang me Ngog Lituba ligis a ala ni i bala be bo le nyo be por wo meden wa ya li bobo lo a li be kenga li pondo li bala be bo le ke nyo be por be wo meden wa to li bobo li be kenga be li pondo a aloga i bala nyo be pot wa ya li bobol di i be kenge ke bon daw ni a eh di aloga di len be di jobe jong di yi na mel na yi na ma gob na di len be di lo ka be le bambombok me lo ka be le bambombok o. Ba mbii bé na likanda. Bo matôa a kumla ndék bés. Bambombog ba mbii bé likanda. Bo matôa ba boñ laa ba kumla ndék bés wiye. A loga di ba we ikanda. A ndék le ki tôa li kumulga we. Kii pe ki, kii pe ba we télé bé kanda. A loga ba bambombog ba mbii bé likanda. Bo ta a nloo me nom. Me me nloo nye tehe. Bo ta a nloo me nom. Me me nloo nye tehe. A loga dini mangañ njo munu Facebook nyanga yak me. Nyanga yak me pot. Mbombog ya la ntila. Bo la kii minton ba mpi munu lôñ ba mbombog. Kii minton ba mpi munu lôñ ba mbombog. Ti mbombog ya la ntila loga me nsima bé jôl. Bo ba ntebe mut i bot ni wa ta bé mbombog. Bo ba ntebe mut i bot ni wa ta bé mbombog. E o. Ni nte ni homa ba mbombog bi bi he. Wala bi bé likanda. Donc mbok yila bot nano a. Donc yibne di mbombog. Ye bot nano a. Alors ba ya ni se ba se be nan be leb jo. Ila ah. Alors ki yele min ton ba mi la be bang. Ki yo ile min ton ba loga min ton ba mi bangak moni. Min ton ba mi bangak moni. Ki yo hang munun si ki bo mercure. Ni min ton ba mi la ko ta mercure mi bang moni. Donc bor yong be bola min ton ba mi la be bang. Bor be no gwe. Yo bor be lo langi. Be bor be lo langi. I bor be ta be bom. Min ton ba mi mu pola ba mbombo. Ba be bor be la be ko na go. Nin tele ya kekela. Nin tele kekela. Ni lo ni ka ka burle. Bala mura gwe be ni bot. Wa ta be mbombo. Donc mbombo na no ba yil ya bore. Alors ki ye yinde mbombo. Alors mi ngang mi alors mi ngang mi logo yuda. Yango mi lo mi yango mi ngogol choba. Alors mi ngang mi logo yuda. No ah. Donc mbombo na no ba yil nya i bot. Donc min ton ba mi be munu pola mbombo. Ko ma la be bang ko bor be ta bom. Bo ko bor be yanga bo i bang. Bora bang ak mone. E o. Ki ye yim ne mbombo. Ba yil be mbombo i bot, ba yil be mbombo i lise, ba yil be mbombo ko de kuro. Ba yil mbombo i matam mali sonwe, i matam mali sonwe nyang ma yil mbombo. I matam bo ma yil matam. Alors balwa nje e jajem de ye na jajem de ye yo ezeka yo seka na no aye jabeto be te ya ankabia ne to no ma Facebook ni anka eseka je ijebeto na no ajajem kalak ne me be toro be je yo bale toro e bale toro nje toro mbai yo ba nje toro mbai jajem asitayem ala nje toro mbai yo seka wa ka gale isani itabe lame ba wala je toro mbai ukale sani ye lame heni to bang kalak lawe to bang kalak lawe la be kale sani ye lam lo nje toro sani ye mbai donc bala mbombo ya be ga bore be ne ka bala mbombo ya be ga bor be nan be dinya matam man son we matabe lam be la be kala mbombo donc mbombo ma ye be mbombo ko bot ma ye mbombo ka i matam mal son we ba be ni teme de bore be ni teme de bore ya se de man se me nan jori me lep mbombo ma ye in son we. Kii yé mbombok? Mbombok a yé mut le kii a nyi mbok. Mbombok a yé mut le kii a ntat mbok. Bale wa yi mbok, bale wa ntat mbok, wa yé mbombok. To gwom bôt ba nan bi to gwom bi wo. Mbombok nano a yila le ke bi bode te ko man lo ma lo bi ne be lo ba te be le kanda bo ma toa ba kumla ndik bes e o oga yek bor nano aka so ngonga wa loga ambi be nano le kanda re ben ka be le ben ton ba mi mo pola nan min ton ba mi pola ba mbombo ba gwééne bé nseñ ngandak. Inyule bale mintôñ ba mi i bak bé ipôla bambombok, ki hala a ñéba le mbok i ta bé lam. Ndi kii mintôñ ba mi yé mu ipôla bambombok, ki bôt ba mbol ba nkabla bé, ba nkadba bé bambombok, hala a ñéba le ki mbok i loñge jam ngandak. Inyule ntôñ ba, bale ntôñ ba njôp ndap, njôp ndap a nke wip. Wa ntehe jam li yé mu gwélél ki li gwééne nseñ. Wa ntehe le moni mi yé mu ndap, nwon mi gwééne nseñ. Ndi ntôñ ba nip, la wala nip yom gwééne bo nseñ. Balo, balo wa néhi makôga ma mbaa yoñ. Balo wa néhi makôga ma mbaa yoñ. Wa ke, di mut a njôp bé mu i wip, wa yom nseñ, wa yom nseñ i ta bé mbaa yoñ. Ti balo wa nte bolo ba ka buk makuka ma mbaa yo ba ka jubo nda ba lo wa yom nseng yimu do min ton ba mi bor ba ban kar ba le ki ba mbombo ya bo ba gwene be nseng ba nge ba le ki mbok i longe jam ba nge ba le ki mbok i longe jam ni le ay ki wo be ba jam i longe jam be ba jam mi tabe ndek le be ya longe jam mi tabe ndek lam Nyel béba jam jon i éba wa ke li nseñ li loñge jam. Béba jam ri ñéba wa ke li nseñ li loñge jam. Nye bo le ki i le jam li lam. Nye béba ni nkal Nyambe. Bale bale Satan a tabe, wa ke Nyambe a tabe. Ni bale Nyambe a ye, wa ya Satan ye. Nye le ki jam nkal le ki loñge jam i tabe de loñge. Nye loñge jam yoñ nona ki béba jam, béba jam yoñ nona loñge jam. Nye bal Nyambe a yé, a nona yak Satan, bal Satan yé, a nona yak Nyambe. Nye le, lelaa wan yi loñge, lelaa wan yi Nyambe, nyi Nyambe inyu maboñok ma Satan? Lelaa wan yi Satan inyu maboñok ma Nyambe? Alors, donc la mama ma yé, donc mbombo yibne di mbombo yé di jala ma tam ma son we ni le min ton ba mi mun pola pola ba mbombo ki yo bola la be bang ba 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 baro ma be ne ha ba ba tabe bomba Ba le siare ma siare nan mi tabe bomba mbogo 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 no matan mbogo ba gweli se Ba le koro tiane ba le tiane le tabe boma. Ya ba bor nan nkarba. Ba mula go we ne ba tabe mbombo. Ba ba tabe boma. Ha alors c'est genre ni bi ni bi bang be ka de fu ni bi bang be ka de fu. No ni bi bang be ka de fu so ba be la ma to ma ka kumul bes. No ka. Eh abondi don ni wa pora me matai ma matai matai ma mal me nyo bal me ka yeng yo ma hamuno bu. No. Amboge sai. Amboge sai. Amboge sai.